Kua aukati a Ngāti Kahu i ngā mahi hanganga a Carrington Farms Limited, Carrington Estate Limited me te Kaunihera o Te Tai Tokerau ki te raki. Ko te pīrangi o aua umanga rā kia whakatū whare ki te kūrae o Karikari, arā, ki te wāhi e kīia nei ko te Ana o Taite, me te aha kei reira ngā tūpuna kōiwi o Ngāti Kahu e takoto ana. Kei te raki o Kaitaia te kūrae o Karikari, koia te whenua tupuna o Ngāti Kahu. He tirohanga miriona tāra, nā whai anō te pīrangi o ētihi kia hanga whare ki konei. I whakatau te Kōti Teitei o Whāngārei kia kaua a Carrington Farms me Carrington Estate e whakatū kāinga ki te Ana o Taite, kei reira ngā kōiwi o ngā tūpuna o Ngāti Kahu. Tino harikoa kua tae ki te wā e hakarongo ana te te Tiati Pākehā ki a Ngai Tātou te iwi Māori. Kua 12 tau te iwi e whawhai atu ana ki ngā umanga nei, ki te kaunihera anō o Te Tai Tokerau ki te Raki, nā rātou ngā whakaaetanga rauemi i tuku atu. Ko te tangata i muri i te awe māpara, he tino whai rawa, whai pūtea anō, nō Amerika. Ā, i te mutunga, ko ā rātou mahi, horekau he whakaaro mō tēnei me te wāhi tapu, ko rā rātou whakaaro anahe e pā ana ki tēnei me te moni. He wāhi tapu rawa atu te Ana o Taite, kei reira ngā kōiwi tūpuna o ngā hapū o Te Whānau Moana me Te Rorohuri e takoto ana. Ko te take nei ka noho mai hei tauira mā ētehi atu iwi, he iti te mokoroa i kakati ai te kahikatea. I te mutunga, tō tino mōhio e hē ana tēnei tangata ko tana mahi, he mahi tino hara, he mahi māminga, he mahi hīanga. Kaua e waihongia tēnā mahi kia mahia. Kāore te iwi i te whakahē i te whakawhanaketanga, heoi anō mēnā rātou e pīrangi ana kia whakatū whare, hangaia ki tētehi atu wāhi. Horekau he he raruraru ki tēnā, engari kaua e haere ki runga i ngā wāhi tapu. Mēnā ka hiahia rātou ki te haere ki te kōti pīra, oh well, kei a rātou tēnā, engari ka whawhai tonu a Ngāti Kahu. Ko te manako o Ngāti Kahu ka waihotia te ana kia tū noa, kia kaua anō tēnei take e mahuta ake i te pae. Anzac Pikia, Te Karere.